Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Corsair'in yeni hız makinesi K70 RGB TKL Tournament Edition klavyenin kutu açılımını ve incelemesini yapacağız. Derseniz kutumuzun ön yüzeyinden incelemeye başlayalım. Burada klavyemizin güzel bir görüntüsünü koymuşlar. Sağ altta İngilizce tuş dizimine sahip olduğunu belirtmişler. Hemen yanında IQ uygulaması ile birlikte çalışabileceğini belirtmişler. Sol altta da K70 RGB TKL Champion serisi olarak klavyemizin ismini belirtmişler. Kutumuzun arka yüzeyine geldiğimizde ise 4 farklı dilde klavyemiz hakkında bilgiler verilmiş. Sol altta Cherry MX Silver Speed switchlerinin kullanıldığı belirtilmiş. Ortada ise USB Type-C'den Type-E kablo geçişinin olduğunu ve Tournament Switch modunun gösterildiği bir görsel paylaşılmış. Sağ altta ise klavyemizin uygulanabilir olduğu platformlar gösterilmiş. Klavyemizin kutusunun bantlarını çıkardıktan sonra kutuyu açtığımız zaman klavyemizin kendisi direkt olarak bizi burada karşılıyor. Klavyeyi kaldırdıktan sonra altını direkt kullanım kılavuzu bizi karşılıyor. Klavyemizin kutusunun bir diğer haznesini kaldırdığımızda ise burada ek olarak sunulan keycap'ler, bir adet keycap tutucu ve kablo bizi karşılıyor. Klavyemizi kutusundan çıkardım ve masanın üzerine şu anda koydum arkadaşlar. Kendisi gördüğünüz gibi 10 keyless bir klavye. Yani numpad kısmı yok. Burada gördüğünüz gibi bir adet jelatin var. Bunu ASMR tadında çıkaralım. Buradaki Corsair logosu RGB aydınlatmaya sahip arkadaşlar. Burada ek olarak çıkan keycaps'lerimiz bulunmakta. Keycaps tutucumuz, kalın bir kablomuz var. Gerçekten örgü kaplama, kalın bir kablomuz var. Bunu güzel yapmışlar. Kalın kaplama ve örgü bir kablonun olması gerçekten çok iyi. Çünkü bildiğiniz gibi klavyelerin kabloları koptuğu zaman klavyenin hiçbir önemi kalmıyor. Bu yüzden klavyelerin kalın kablolara sahip olması çok önemli. Sıra dönecek olursak içerisinden 1 adet A, 2 adet D, E, F, Q, R, S ve 2 adet W keycaps olmak üzere toplamda 10 adet ekstra keycaps çıkıyor. Bu keycaps'lerin kendisi klavyenin kendisinde de olduğu gibi double shot PBD keycaps'tir. Bu yüzden bunların da ek olarak verilmesi hem MOBA oyuncularının hem de FPS oyuncularına göre ek olarak keycaps'lerin verilmesi gayet güzel olmuş. İçerisinden gördüğünüz gibi bir adet keycaps tutucu çıkıyor. Bu da gerçekten keycaps'lerin çıkarılmasında ve takılmasında işleri kolaylaştırıyor. Özellikle temizlemek istediğinizde bunun sayesinde keycaps'leri çok güzel, çok rahat bir şekilde çıkarıp yıkamaya hazır bir şekilde getirebiliyorsunuz. Kablosuna tekrardan değinmeyeceğim. Bunun zaten güzelliğini size söylemiştim. Dilerseniz klavyemize tekrardan geri dönelim. Klavyemizi şu an bağladım ve direkt olarak RGB'li aydınlatmaları bizi karşıladı. RGB konusunda şunu söylemem gerekir ki gerçekten bu klavyenin RGB aydınlatmaları gayet tatminkar ve gayet güzel. IQ uygulaması üzerinde de zaten bir sürü modu var. Onları da tek tek gösteririm birazdan. RGB konusunda beni gerçekten tatmin etti. Şu an oda ışığı altında bu şekilde yanıyor. Birazdan tekrardan gösteririm. Karanlık ortamda da zaten daha da güzel olacağından eminim. Odamın ışıklarını kapattım ve sadece odamdaki birkaç led aydınlatma yanıyor. Onun dışında bir ışık yok. Bu şekilde yanıyor klavyemiz. Bu arada eski klavyemden sonra açılan alanda zaten eminim ki belli oluyordur. G213 bana göre gerçekten çok fazla yer kaplıyor. Dilerseniz bir ses testi yapalım hemen. Bu arada araya bir hatırlatma geçmek istiyorum. Uzun zamandır video çekmememin, hatta videoya geçelim. Uzun zamandır bir inceleme videosu çekmediğim için bu videoda biraz dilim sürçmüş olabilir. Sürçülisan ettiysem affola. Bu klavyenin Türkiye'de başka bir incelemesi şu an için yok benim çektiğim tarihte. Size klavyeyi en düzgün bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım bu klavyeyi bu videodan izlediğiniz kadarıyla sevip almak isteyenler
kafalarındaki soru işaretlerini kaldırır ve ben bunu başarırsam gerçekten çok mutlu olurum. Ara ara yine bu şekilde inceleme videoları gelebilir. Hatta bu arada bir adet SteelSeries Sensei 10 mouse'um var. Bunu da yeni aldım. İsterseniz bunun da incelemesini çekebilirim. Uzun kullanım testi de barındırabilir bu test, çünkü kullandığım bir süredir. Bu şekilde size incelemeler çekmeye çalışıyorum. Dediğim gibi umarım almak isteyenlerin aklında soru işareti varsa onları kaldırabilirsem ne mutlu bana. Şimdi incelemeye devam edelim. Bizim malzeme kalitesine gelecek olursak, üzerinde gerçekten güzel bir alüminyum kaplama mevcut. Soğuk metal hissini veren bir kaplama bu. Keycaps'lerimiz zaten daha önce de söylediğim gibi double shot PPD keycaps, yani ABS keycaps'lere göre daha dayanıklı, daha iyi olan versiyonları. O yüzden benim içime sindi klavyenin malzeme kalitesi. Arka yüzeyi ise klavyemizin plastik, ki zaten çoğu klavyede öyle neredeyse zaten. Ama ön yüzeyinin malzeme kalitesi gerçekten beni memnun etti. Klavyemizin ön yüzeyinde ise bir adet Type-C girişi buluyor, yani klavyemizin bağlantısını sağladığımız yer. Ve bir adet de burada turn modunu açıp kapattığımız switch bulunuyor arkadaşlar. Bu switch'i bu şekilde normal mod, bu şekilde bunu aktif edip kilidini de kapattığımız zaman artık tamamen oyunun içine hapsoluyorsunuz klavyenin bu özelliği sayesinde. Windows tuşları gibi tuşlar etkisiz kılınıyor. Birazdan da göstereceğim gibi klavyemiz kırmızı bir aydınlatmaya sahip oluyor ve siz oyunla tamamen bütünleşiyorsunuz. Klavyemizde bulunan Tournament Mode switch'ini çevirdiğimiz zaman gördüğünüz gibi bu şekilde kırmızı bir renge bürünüyor klavyemiz. Aynı zamanda makrolar kapanıyor. Windows tuşu gibi tuşlar etkisiz hale geliyor ve bu şekilde tamamen oyun moduna geçiş yapıyor klavyemiz. Bu mod daha çok e-spor oyuncularının makro kullanmasını engellemek için yapılmış bir şey diye düşünüyorum. Ki zaten büyük ihtimalle öyledir. Ama siz de tamamen oyuna odaklanmak istiyorsanız bu moda geçiş yaparak kendinizi oyuna daha çok adapte olmasını sağlayabilirsiniz. Bu mod da bu şekilde arkadaşlar. Hani güzel bir mod. Daha çok e-spor oyuncularının işine yarayacak bir mod diye düşünüyorum. Ama yine de bu klavyede bulunması güzel olmuş. Dilerseniz klavyemizin bir sesini duyalım. Dediğim gibi klavyemiz Cherry MX Silver Speed switch'lere sahip. Onu da bu şekilde sizlere göstereyim. Buralarını şeffaf yaparak, beyaz renkte yaparak RGB'lerin artmasını sağlamışlar. Ve Cherry MX Silver Speed switch'imiz bu şekilde gözüküyor. 1.2 mm'de aktif oluyor ve toplam mesafesi ise klavyemizin switch'lerinin 3.4 mm. Bu konuda Silver Speed switch'lerin olması gayet başarılı bir şekilde klavyenin hızlanmasını sağlamışlar. Ek olarak da polling rate'inin 8000 Hz olması da bu klavyenin hızını arttıran bir diğer özelliği. Klavyemiz 8000 Hz polling rate'e sahip olduğu için çok düşük bir gecikme hızına sahip. Cherry MX Silver Speed switch'lerle birlikte birleşince klavyemizin hızı gerçekten daha da artıyor. Ve bu da FPS ve MOBA oyunlarında size güzel bir avantaj sağlıyor. Yazılım desteğine gelecek olursak, Corsair yine her ekipmanına sunduğu gibi IQ programı üzerinden çok güzel ek uygulamalar sunmuş. Burada Lightning Effect kısmından birçok ışıklandırma RGB seçeneğini seçebiliyorsunuz. Buradan istediğiniz profilleri oluşturup buradan da profilleri ayarlayabiliyorsunuz. Gerçekten Corsair'ın bu IQ programı çok başarılı. O yüzden ben IQ programını seviyorum. Bu şekilde klavyemize birçok efekt verebiliriz. Şu an mesela klavyemiz Rain modunda. Bunu Color Shift'e getirirsek anında hiç sıkıntısız program üzerinden bu şekilde RGB'lerini ayarlayabiliyoruz. Ve IQ programı üzerinde birçok RGB modu bulunmakta klavyemizin. Bunların hepsini de kendiniz özelleştirebiliyorsunuz. Bu yüzden klavyemizin yazılım desteği gerçekten çok iyi. Klavye hakkında kendi yorumlarımı söylemek gerekirse, bu klavye benim için birçok artı yöne sahip arkadaşlar. Öncelikle TK'li olması sebebiyle masanızın üzerinde çok büyük bir yer açmasına sebep oluyor. Bu da sizin mouse'unuz için daha çok alanın açılmasına yardımcı oluyor. Eğer küçük bir masaya sahipseniz kesinlikle TK'li bir klavye tercih etmenizi öneririm. Onun dışında klavyemizin RGB aydınlatmaları çok iyi. Ben de zaten biraz RGB hastası olduğum için
klavyenin RGB aydınlatmasını gerçekten çok sevdim. Beni tatmin etti, doyurdu. Speed switchlerinin olması ve 8000 Hz polling rate'ine sahip olması klavyeyi gerçekten çok hızlı kılıyor. Bu da FPS oyunları oynuyorsanız ya da MOBA oyunu oynuyorsanız, LoL tarzı oyunlar da oynuyorsanız işinize çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Çünkü o tür oyunlarda hız her şeyi, ulti atarken, herhangi bir şey yaparken klavyenizin hızlı olması gerekiyor. Sizin hızlı olmanız gerekiyor. Bu klavyede bu ihtiyacınızı karşılar kesinlikle. Onun dışında eksi yönlerine geçelim. Yani şöyle söyleyeyim. Klavyede Black desteği yok. Black desteği arıyorsanız bu klavye sizi üzer mi bilmiyorum. Çünkü ben yaklaşık 3 yıldır Black destekli bir klavye kullanıyordum. Buna geçtim. Bir gündür kullanıyorum klavyeyi ve açıkçası Black desteğini çok aramadım. Hani illa Black desteği olsun derseniz yine de bunun çok bir eksisinin olacağını düşünmüyorum. Çünkü dediğim gibi 3 yıldır kendim kullanmama rağmen ben bir eksiğini görmedim. Farklı bir eksiği yok. Takılan herhangi bir soru olursa arkadaşlar yorumlardan bana sorabilirsiniz. Her türlü elimden geldiğince bildiğim kadarıyla size yardımcı olmaya çalışırım. Çünkü dediğim gibi şu anda ben bu videoyu çekerken klavyenin YouTube Türkiye'de bir incelemesini bulamadım. Türkçe bir incelemesi yok klavyenin. Hep yabancı kanallar incelemesini çekmiş. Bu eksikliği gördüm ve almak isteyenlerin aklındaki soru işaretlerini çözmek adına bir video çekmek istedim. O yüzden yorumlar kısmında aklınıza herhangi bir soru takılırsa sorabilirsiniz. Ben de her yoruma yanıt yazmaya çalışacağım. Bu incelememizden bu kadarlık olsun arkadaşlar. Dediğim gibi uzun zamandır video çekmiyordum. O yüzden dilim sürçmüş olabilir. Çok takılmış olabilirim. Bunları affeyleyin. Videoyu beğenirseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.